Талантлӑ яшсемпе хӗрсене тупса палӑртас тӗллевпе республикӑра час-часах тӗрлӗ конкурссем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – 21-мӗш ӗмӗр лидерӗ. Ҫамрӑк предпринимательсем, волонтерсем, ертӳлӗх енӗпе ҫитӗнӳсем тунӑ яшсемпе хӗрсем яваплӑха туйса тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑран вӗсене паянхи лидерсем теҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра иртекен лидер конкурса 100 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ. Финала вара чи пултаруллӑ 13 ҫамрӑк тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫумӗнчи волонтерсен юхӑмне ҫӳрекен Мария Комарова. Конкурса вӑл «Тӗнчене пӗрле уҫатпӑр» ятлӑ хӑйӗн проектне тӑратнӑ. Ӗҫӗн тӗллевӗ кашни ачара хастарлӑх ҫӑлкуҫне тупса палӑртасси тет пике. Вӑл конкурс ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ те. Республика шайӗнче мала тухнӑ ҫамрӑксем лидер ятне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Вӑл Питӗр хулинче чӳк уйӑхӗнче иртӗ.